Katur bibiné marep kaping kudang gelang. Belengan buka jani sebet saja kayun gelang. Nang bibi masih ngenah-ngenah. Yén diamontone kadi rasa makelo suba Ida Hyang Beli Agung. Nilar puri. Nangun hiasa ditu di Gunung Batu. Méh-méhan suba ada awarsa pamargan Ida. Kéwala dadi kemudian kayang jani kondén prasida matulak kuali budal. Kéngkén mirib pamargan Ida Beli Agung. Sampun ambet banget Paduka Cokor I Déwa nuntun kami. Nang adakang putusan apa Ida mai ka puri. Kéngkén Ida ditu di Gunung Batur nangun hiasa. Kemudian dadi Ida ilas pesen Ida Beli Agung. Sampun nang Paduka Cokor I Déwa bes banget nuntun kayunan Ratu Agung. Menawi durung Ida polih, sakadi pangaptin Paduka Cokor I Déwa sareng Ida Ratu Agung. Ngiring janji, lina-lina janji kayun Paduka Cokor I Déwa Ratu Agung. Né jani kayun gelah bakal ngiring tetimbangan kami di para pengaruh. Di paman aku, ketekan di paman aku. Jalan jani ring. Wénten éling Ratu saking pinggan, mangkin kamatur alas matur gama. Alas matur nyinawan. Beli di ngorta pura tu. Nggih. Yén ring danu ring penyerang. Jadi kok kocap akéh wénten pengkorak. Punyan adané pasti wénten pengkorak, oh. Wah, ci mawa, ci. Men apa, oh? Hah? Wagung, yén kebilih angkat, menawi yén Gusti Patih dengan si pengaji, mungkin yang gitu asal. Nah, niki mangkin dados matenangisan Cokor Déwa. Paman Agung. Titiang, Pak. Dengan Paman Anom, kalian menggunakan Paman Anom. Terima kasih. Mula saja gelah ngadakan prasida paman pada tangkil diajeng gelah. Inggih. Niki paling kangge beliau. Sapunapi, Ida Ratu? Yén sing pelimpin subada warsa Ida ningal bakal nangun hiasa di Gunung Batu. Kéwala kayang jani kondén katulak wali budal. Tur maning dari gunung kena pirang lawan. Kita gelah setimbang. Kéngkén sepatutné gelah laksana, Ida. Wah, wah. Ampura titiang. Titiang taler nak makuping sapunika. Pas makuéh dasdané sané pireng titiang ngenénin ring Ida Ratu. Mangkin sapuniki antuk. Yén pisan kayun Cokor tur maning sangsaya punika. Jeg pinih becik tur puri lampah Ida Ratu, Dwagung. Nawang, nawang, titiang Ratu Dwagung. Yén kamanah antuk titiang, atur belin titiangé sampun nggih. Menawi Palungguh Cokor Déwa sampun kawikan. Ida Anaké Agung ngamatiang catur dharma, satya wacana ring Ratu. Napi malih sané pacang sumenia yén kadi titiang jantos kémanten Ida Dwagung pacang. Non! Jeg pragat matungkas. Kala yang pamatur jeg nungkas tuén. Satya wacana kéto pakaruan kéné biodané Ida Anaké Agung serahina matetangisan ngayun Ida Ratu. Nu masih satya wacana. Tuh. Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Disubané kayun-kayunin gelah, nak misi buka tur di Paman Agung. Kayun gelah né sapunika, Dwagung. Mangda nénten metu sengsara ring sajeroning kayun, banggiang titiang ring puri, parek-parekané mangda ngiring sapunika. Kéwala Ida Gelah, apan puriné dini Balingkang, suung adané sing ada. Inggih, Dwagung. Bang Ida Gelah, buka jaga, manawi ketekan pamanang, belang-belang pisan. Inggih, inggih, Dwagung. Belang ada banyak. Inggih, yén sampun menawi kedah kayun Palungguh Cokor Déwa, punapi titiang? Durus, durus, durus. Paman buka jaga. Ya. Paman bakal tunas belakang diri. Sampun, ya, Gusti, titiang kaki. Yén kita jalan lalu kaki. Muani, muani, parekané bang ngiring, bener kemu. Inggih, raris, raris marga Dwagung. Limpang, limpang ini. Nengah. Nggih. Nih, anu belus ngaji. Boleh malu nganggo ilo-ilo. Ilo-ilo, ilo. Mau-mauan. Lo mau ngomong-ngomongan. Cang ini, oh. Kayang dako naga boleh kidang ini. Kemaya kok keki. Ngangun tato ya kok. Udah kepurian tuh, purian gedé itu. Kecil caranya. Acil, kecil, kecil. Acil, aku beres, ya. Cang kangen ngajak puri. Dini aku tengah alasnya aku. Kok jeneng terlalu jeneng kita. Mau keluar itu, so. Mau keluar, mau keluar. Udang bulan, udang bulan, bakal cuma duit budung. Ini udang bulan. Mau makan bungut naik kami. Wah, seberasa. Kok ini mau kena? Mau kena. Indak malu yang udah waduh pagah biasa gitu. Oh. Ayo nih dong nangun tato yoga, sing kene tepuk kadang lagi. Oh, jadi itu mau berasa. Jadi macam dini ngoyong. Bing yeh danau tepuk, bing alas tepuk, bing gunung tepuk, cang mengancang bing lan, ya gunung mengepluk. Ah. Bisa sampai di gunung lah. Udah kagak ada gunung mengepluk, bing. Soleh-soleh kan, Ji. Main yang dua gong nak madue rapi, mati di keken, mati di. Pakai juga rahasia. Bing si ngomong. Pasing natas punya. Jadi, Ji. Nah, pada ini aku mau diri berdua masih kaluar malu. Dan itu udah payu. Oh. Madue rapi. Jangan mayu ah. Nih. Ya. Apa orangnya nyaman sih? Ah, mimpi itu. Macam nidong-nidong, boleh disiap, dewa. Ulian bungut yang benyah. Ye. Ini cek madu kan. Sayuwakti. Ya. Nah, nih. Uling gelah kecunduk kelawan Yadi. Nggih. Wah. Kata sih. Tadi kata dari ruangan. Nih. Cai kan parekan gelah. Ampun nih, Kang. Uling di Balingkang cai ngiring gelah. Subakti. Nggih. Takjil. Ngangin gelah cai ngangin, ngawang gelah cai ngawang. Kita kalau gelah suba banjir, suba tresna kelawan Yadi. Dan dari kecil yang mau khawatir. Ampun ya aku. Tidak. Kemonan. Angan Palungguh Cokor Ratu nénten pati wacana kaping Ida ya. Ratu ya, Ratu niku ring Balingkang. Kandung nek weling. Nah, ini jelema sejak pas ada budul sih, ya. Air budul nih. Benar. Luwih kecil Bhagawanta. Nggih. Nggih. Yén suba panggil niki lah. Kéngkén pangacek gelah uling pidan cai. Nah. Pang prasida ngurkuang ni madan kuda. Nggih. Kemudian kéto. Jani suba. Suéca kesayangan. Inareng puniki suryaning terang. Ya. Ya. Yén amoné pasuecan Ida Sang Hyang Parama Kawi, nu cai sing cundung. Nggih. Sing menane dadi kéto. Akéngkén pangacep gelah. Né jani suka kebijayan. Beli tanah. Kadi wasa, waretan paneda. Ambil putrané, Ratu. Titiang gén bingung. Nika ada payasné soléh-soléh, kena gelem nak uli dija kok ya toton kita. Cakep ping, nganjosé, cakep ping. Nang mangkin dumun beli. Titiang mangkin mawali mataken dengan beli. Sané wau kirang titiang, naké lek punika sampun mabeli. Tur maning ngajak tiang. Sapasira punika beli? Beli ngaten. Pianak cening sané wau kirang titiang, sapasira naké lek punika, sampun naké alit punika beli. Niki bukan beliné beli. Aksamaya. Anak alit punika wantah okan beli. Sapunapi? Naké alit puniki tur maning naké lek puniki okan beli sapunika? Héi! Nyai jelema lek, ya? Dah pongah juari, Nyai. Ngebutin rabin waké. Nyai sing makeneh nang bedik, kan? Dong yén amuné kadi rasa jegég goban Nyai. Sakéwala Nyai tusing nawang. Nyén bakal akuin Nyai rabi. Nyai sing nawang, Ida Beli Agung Radén Jaya Pangus. Waké ngelah rabiné, dong pongah juari Nyai nyuang rabin. Sampun, sampun. Yén dia muni-muni kadi rasa, Nyai jelema luh jalir, Nyai. Dia ngawang-ngawang. Kapan kanti madué oka? Awak karat kang aku rabi. Yén sampun niki sampun wicarané sampun apa ya? Suba pragat mamunyi. Hah? Kéngkén to, kéngkén. Dang waké orang Nyai mrebutin somah Nyainé kéto. Né jani menang pedingan tur maning béng-béngan kopéng Nyainé nak. Dong gana saja. Wané lepas kaliwat. Bani nuding-nuding pagodan waké. Né jani Nyai pek nawang. I Beli Jaya Pangus, dugasé nulungin nyuang pagodan wakéné. Pang tawang Nyai nak. Nung mabun truna, tandang ngelah somah, dong mawinan waké Nyai. Yén kéné, wén besik, masih ngaku-ngaku. Nyai ngrebutin somah. Kéngkén, dong pongah juari Nyai. Nyai nawang, Ida Beli Agung Jaya Pangus tuah tresna kapining déwék waké. Yén sing Nyai ulian jalir Nyai, Nyai ngreremit rabin wakéné. Tusing mirib Nyai sida bakal ngrebutin rabin wakéné. Bibi, Ratu Agung. Rasa jengah hérang gelah Bibi. Bas kaliwat wanin saja kapin pagodan waké. Ida naké lingsir yang betari sing taén nguyut pagodan waké. Sing taén duka kapining gelah, tong né jani jelema semara ibi. Bani ngraosang gelah istri jalir. Mamit alugra titiang Ratu Agung. Yén amun niki kawéntenannyané, ngiring ring dija malih. Niki sampun ngenyagin sané kawastan Palungguh Ratu. Ngiring mangkin matur ring Ida Anaké Lingsir. Titiang ngiring. Pengajuan. Eh, malu. Somah. Ngiring Ida Bapak. Ngiring. Atur. Para panjak ring jagat paling. Nyantos pangrauh beli, beli. Ngiring beli sing paling. Niki minab sampun pangenané Sang Hyang Prama Paung. Mawinan beli kacunduk kelawan ya. Paksama. Kita tidak akan terima. Niki tidak akan terima. Dalam apa? Paman. Aduh. Aduh, aduh. Mangkénap, mangkénap tandang laranta. Jaya Pangun. Sangkaning kayuan. Déwa, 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 Jaya Pangun sané akéh buka Déwa. Né jani suba sandang, sandang pesan yén Déwa makan. Sikelo lumaku. Dadi melén, melén, dina. Lén pesan ciptaan jagat kerajaan Ratu. Kéné pamastun nak wikan Ida Betari. Tegak, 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 iban di Ida Betara, jai, Betara. Dadi barong lanung, dadi. Patut jani ngajak bakti ring linggih Ida. Kéné dadi malinggih Ida. Nggih, nggih, ya, kadi sapunika durus. Durus malinggih riyin Ratu, titiang subakti. Titiang bakti ring Gusti saking riyin ngantos mangkin, ring dija ja jani kudus, lunga malelancaran. Ring dija malih bakti titiang, titiang jaga ngiring, pokokné dewa tukang kasih. Nggih. Terus.